Oke, balik lagi di channel YouTube kita, Clarity Sonar. Hari ini kita kedatangan customer, mobilnya itu Hyundai Stargazer. Nah, mobil ini akan pasang prosesor Goldhorn 810 Pro, yang dimana tadi gue udah ambil nih test sound sebelum dipasang prosesor. Nah, kalian harus dengar bagaimana perbedaan suaranya nanti setelah dipasang prosesor. Ikuti kita terus. Oke, pemasangan prosesor dan peredam aluminium batil rubber pada bagian pintu sudah selesai kita lakukan. Kalau kalian mau dengar hasil suaranya, hasil perbedaan suaranya, mampir-mampir ke Instagram kita. Nah, kalau kalian ada pertanyaan seputar otomotif atau seputar audio, bisa tinggalkan pesan di kolom komentar di bawah. Jangan lupa juga subscribe channel YouTube kita dan nyalakan tombol lonceng notifikasi agar tidak ketinggalan kabar-kabar dan informasi terbaru dari kita. Thank you.